Федеральнай бэрээдэгинэн 2014 сылтан Россия Федерациятын оҕолоро төрөөбүт тылларын уонна литературатын үөрэппит буоллахтарына, кинилэргэ түмүк судаарыстыбаннай аттестацияны баралларыгар көҥүл бэриллибитэ. Оттон биһиги республикабытыгар бу өссө эрдэ киирбитэ 2013 сылга. Онон биһиэхэ Рособорнадзор бэрэбиэркэтэ кэлэ сылдьан бу опыппытын сөбүлээн, сэргээн Россия үрдүнэн тарҕатыах баара диэн түмүккэ кэлэн 2014 сылга уопсай федеральнай бэрээдэккэ киирбитэ. Тохсус уонна уон биирис кылааһы бүтэрбит оҕолорго түмүк судаарыстыбаннай аттестация төрөөбүт тылларын уонна литератураны үөрэппит оҕолорго икки көрүҥҥэ арахсар. Бастакынан суругунан үлэ. Тохсус кэнниттэн оҕолор аахпыттан суруйуу толороллор, онтон уон биирис кэнниттэн өйтөн суруйуу. Онтон доруобуйаларынан мөлтөх оҕолор справкалаах им буоллахтарына уон биирис кэнниттэн эмиэ аахпыттан суруйууну толоруохтарын сөп бэйэлэрин талан ыланнар. Иккис көрүҥэ бу саха тылыгар уонна литературатыгар биир кэлим республиканскай эксээмэн диэн баар. Бу эксээмэни оҕолор талан ылар предмет быһыытынан талан ылан туттараллар. Ордук бу предмети саха тылыгар уонна литературатыгар үрдүк үөрэххэ киирэр оҕолор талан ылан туттарааччылар. Сахалыы кылааска үөрэммит оҕолорго бу булгуччулаах буолар. Былырыыҥҥы көрдөрүүнү ылан көрдөххө, уопсайа түөрдэн түөрт оҕо туттарбытыттан түөрдэн иккитэ үчүгэйдик туттаран, орто баал биэһэн алта сыалай икки буолбута. Ону таһынан аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттарга эмиэ бэйэлэрин тылларын үөрэппит буоллахтарына, кинилэр бу эксээмэни туттарар кыахтаахтар. Былырыын эбэҥки тылын уонна юкагир тылын эмиэ оҕолор талан туттарбыттара аҕыйахтыы да буоллар. Иккилии, үстүү оҕо бу аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар омуктар норуот омуктар тылларын туттарааччылар. Саха тыла, литература, эбэҥки тыла диэн арахсыбакка барыта биир экзамен буолар. Ол эбэтэр оҕо бу экзамеҥҥа саха тылыттан, литературатыттан сорудахтары толорор. Бэлиэтээн этэр буоллахха, манна тылынан туттарыы суох суругунан толорор. Саха тылын уонна литературатын туттарбыт оҕо Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха тылын салаатыгар бу экзаменнэрин түмүгүн ылан туттарсыан сөп. Онно аахсыллар. Экзамен апробацията биир сулуста барбыта. Сорудахтары Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателлэрэ уонна Национальнай оскуолалар чинчийэр институт үлэһиттэрэ оҥорсубуттара. Карина Семенова, Павел Пахомов, Саҥа күн.